संसारदावानललितलोकत्रयकारुण्यघनं प्राप्तस्य कल्याणगुणार्णवस्य वन्दे गुरु श्रीचरणरविन्दम्। महाप्रभु कीर्तनविद्य गीताम् वादित्रमार्जान् मनसोरसेन रोमाञ्चकां पाशुतरङ्गभाजम् वन्दे गुरु श्रीचरणरविन्दम्। श्रीविग्रहाराधननित्यनानाम् शृङ्गारतन्मन्दिरमाचराधु युक्तस्य भक्तांश्च नियुञ्जतोऽपि वन्दे गुरु श्रीचरणरविन्दम्। चतुर्विधा श्रीं भगवत्प्रसादं स्वादान्नतृप्तं हरिभक्त्यसङ्गं कृत्वैव तृप्तिं भजत सदैवं वन्दे गुरु श्रीचरणरविन्दम्। श्रीराधिका माधवयोरपायो माधुर्यलीला गुणरूपनाम्नां प्रतीक्षणास्वादनलोलुपस्य वन्दे गुरु श्रीचरणरविन्दम्। निकुञ्जयोनो रतिकेलिसिद्धैः यायालिभिर्युक्तिरपेक्षणीयम् तत्रातिदक्षा ततिवल्लभस्य वन्दे गुरु श्रीचरणरविन्दम्। Shri Guru is like an auspicious cloud, showering down the merciful waters of Krishna. He is always engaged in the loving seva of Bhagavan, in the Nama, in the Shri Vigraha, and Bhagavan in the heart of all living entities. He is absorbed. At every moment, he is relishing Bhakti Rasa Aswadana, absorbed in the Nama Rupa Guna Leela of Shri Radhika Madhava. He is Radhika Priyasakhi, Krishna Kripa Shri Murti. Nikunjayono Ratikelisidhai Yayalibhiryuktirapekshaniya Tatrati Daksha Tativallabhasyat Vande Guru Shri Charinaravidam. Sakshat Haritvenam Samasta Shastrain Yuktastadam Bhavyatena Sadbhihim Kintu Prabhuya Priyaiva Tasyam Vande Guru Shri Charinaravidam. Yasya Prasado Bhagavad Prasada Yasya Prasado Nagati Kutopi Dhyayam Tuvam Tasya Yasya Trisanyam Vande Guru Shri Charinaravidam. Shri Gurubhyo Namaha.